Kami ni sakit, Pak. Sakit keno tipes. Kemaren-kemaren, tapi lah sontek duo kali, lah ilang. Bu, ini Cek Idham. Namo kito Idham. Idham. Iyo, kami ni ado program Cek Idham Berbagi. Nah, makonyo Ibu ni salah satu wong yang kami kunjungi untuk bersilaturahmi. Nah, melalui info dari dulur kito tadi, Bu Kurnia. Nah. Awit kemaren, Bu Kurnia. Iyo, apo kegiatan Ibu? Kegiatan waktu masih sehat, Pak. Iyo. Begawe, Pak, kami. Begawe. Begawe rumah tangga. Oh, begawe rumah tangga. Iyo. Nah, karena kami ni rasa sakit ini 2 bulan, Pak, kami dak begawe. Dak begawe. Begawe di rumah tangga? Berapo digaji? Rumah tangga gajinyo murah, Pak. Kami waktu ngurusi bapak sakit ni tadi, Pak. Mana ngurusi bapak sakit, mana kami begawe. Kalu dak begawe dak katek, Pak, ngenjuki makan. Iyo, iyo. Ponakan ini lah, Pak, ponakan malek pulo, kalu ngenjuki makan kami. Insyaallah, dah. Iyo, apa adonyo. Apa adonyo. Gawe rumah tangga nyuci, Pak, kami ni. Nyuci. Maaf, Bu, kalu boleh tahu berapo ni? Murah tu berapo? Iyo. 7,5, Pak. 7,5. Iyo. Sebulan. Sebulan. Jadi jatuhnyo tu sehari dapatlah duit 20.000. Iyo. Harian. Harian. Masuk. Kalu di hari ke. Iyo, kalu masuk, apa masuk? Masuk, masuk, Bu, masuk. Sekarang ni sakit, Bu? Iyo, sakit, Pak. Ini ngambalik asli mano? Jawa, Jawa Timur, Pak, kami. Di mano Jawa Timur? Jawa Timur. Pasuruan, apo di Malang? Gunung Kidul, Pak, kami. Gunung Kidul? Iyo. Gunung Kidul, Sawahan Liman kami ni, Pak. Jadi, namo lengkap Ibu tu siapo? Masia. Namo lengkap Masia. Iyo. Dipanggil? Dipanggil, wong sini manggil Bik Nga. Bik Nga. Taunyo Bik Nga. Bik Nga tu lah taunyo. Nah, dulur-dulur, Cek Idham Berbagi, hari ini kito dengan Ibu Masia, atau dipanggil Bik Nga. Bik Nga. Beliau ni dalam keadaan hidup sebatang kara. Di rumah yang, ya, sederhana. Sederhana, dibangun ke keponakan. Dan ibu ni baru dapat ujian dari Allah. Baru 40 hari suami meninggal. Ngurusi suami, Pak, 55 tahun, 25 tahun, Pak, kami sakit. Sakit. Lumpuh. Laki lumpuh. Lumpuh, lumpuh, Pak. Lumpuh. Iyo. Lumpuh, ya. 25 tahun. Allah. Baru ninggal kemaren, Pak, kan. Sabar. Anu, kami ni pokoknyo yo nyari dewek, ngurusi dewek, Pak. Dengan laki tadi. Kalu rumah ni, Bu, dak nyewo? Ini rumah ditumpangi, kami tumpangi. Ditumpangi. Iyo, ditumpangi. Dak boleh kami ke mano-mano. Iyo. Kalu ibu siapo, Bu, namo? Marlia. Ibu Marlia. Masya Allah. Di sini masih ado keponakan, Ibu? Keponakan. Laki. Sebelah laki Bik Nga. Dari sebelah ibu laki Bik Nga ni masih ado dulur. Dulur. Iyo, banyak dulurnyo yang masih. Misalnyo masih ado. Tapi yang ini lah, Pak, yang merhatike kami yang sikok ini lah. Iyo. Yang lain tu memperhatike jugo. Iyo. Tapi belum, Pak. Belum, iyo. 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 Kalu gek memperhatike galo, lagi besaing pulo, lagi banyak. Besaing pulo, nah. Iyo. Heeh, ado nian. Iyo, kalu ngenjuk galo kayak beras 20 kilo galo sebulan, dak temakan. Iyo. Akhirnyo gek lain omongan. Iyo. Apo harapan Ibu? Di usia sudah lanjut. Pak, masih nak begawe jugo, Pak, kalu masih nak diterimo. Tapi tadi digariki jugo, Pak, kami. Iyo. Ya, oleh adiknyo, men bapak yang masih kuat. Yang bapak kami ni, yang Pak begawe tadi, Pak. Apo tu? Masih kuat. Pergi haji. Pergi haji. Begawe masih kuat. Kuat, Pak, begawe. Berapo umur? Umurku 57, Pak. 57. Iyo, 57. Sakit tadi sakit apo? Tipes. Tipes, iyo, gejala sakit tipes. Panas ini tadi, Pak, uji dokter, bukannyo soal anu, tipes, gejala tipes. Gejala tipes, kuat panas. Minta-minta, Bu, obat kami njuk langsung sehat, lagi habis lah. Sehat, Pak, dak do anu demam-demam ini dak, alhamdulillah, lagi. Memang kami dak katek penyakit nian, Pak. Kami ngurusi cukup lamo, Pak, ya? Iyo, ngurusi bapak yang 25 tahun tadi dak ado sakit-sakit, Pak, kami. Berobat ke mano bapak kemarin masih hidup? Ah, berobat lah diajak ke Jawa, masih lumpuh. Ke Bangka, Pak, lah sudah, masih lumpuh, Pak. Jadi dah, dak ado obati lagi. Jadi diobati rumah tu lah, Pak. Masih dak pacak jalan, Pak, mak mano kami nak nuntun dio dak pacak, roboh. Jadi lemaklah kamu nggol kulu keler ngesot-ngesot bae waktu itu, Pak, ya. Apa itu? Iya lah, Ibu. Jadi pengen harapan tu begawe lagi, Pak. Masih begawe, Pak. Dak begawe mak mano, Pak, aku nak makan. Nak ngasuh ke ponakan bae, kesian, Pak, dio ke anaknyo dio. Semampunyo lah. Kami masih pacak semampunyo. Paling tidak kita menghargai daripada keponakan kita ini tadi. Iya, Pak. Mereka pengen beramal. Iya. Beramal. Iya, Pak, ini. Makanya Cek Idham berbagi ni, samo lah cak keponakan. Iya. Kalau memang hari ini kita masih bisa memberikan satu kebaikan, ngapo idak? Karena besok belum tentu kita hidup. Iya, jadi Bapak tu, kita tu namanya tu antri, Pak, ya. Iya. Nunggu giliran. Ini apa besok? Iya. Kalau hari ini pacak berbuat baik, berbuatlah, Ibu. Iya. Sekarang. Iya. Sekarang. Sekarang. Sekarang belum. Kalau lah tinggal, tidak, bukan untuk Ibu. Ini untuk seluruh. Iya. Walaupun ibu tu dak mesti nak ngenjuk duit, dengan tersenyum be jadilah. Sedekah itu. Sedekah. Senyum, bahagia, itu. Asalnya tersenyum lah, Pak. Senyum. Jangan banyak yang senyum. Aman lah gigi habis ini, Pak, dak bagus juga. Gigi habis, Pak. Iya. Nah, itu. Jadi alhamdulillah ada keponakan. Iya, Pak, inilah, Pak, yang kami harap. Nak hidup mati inilah. Ya, soalnya kami nak balik ke Jawa, ndak salah balik ke Jawa. Kakek ku tegak ke pondok, pasti kan jadilah wong sikok juga, uji dia ni, Pak. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah, nah, Pak, kami. Di sini, Bu Masia, kami datang ke sini ni untuk berbagi. Barang yang datang. Bagi ini dalam bentuk ada yang pacak dimakan, dimakan. Ada yang pacak diminum, diminum. Nah, kenapa Bapak nak bagi pacak dimakan? Iya. Bapak. Ada yang pacak dibelanjoke, dibelanjoke. Itu istilah bahasa. Iya, Pak. Istilah bahasa. Iya. Tak mungkin ibu nak makan baju. Kalau kita tunjuk baju kan? Iya. Iya, makanya ada yang pacak dimakan, dimakan. Ada yang pacak dipakai, dipakai. Iya. Ada yang pacak diminum, diminum. Gitu. Ada yang pacak dibelanjoke, dibelanjoke. Belanjo tu dak mesti beli makanan, pacak beli obat, pacak ke dokter. Beli Bapak obat tu lah, Pak. Iya. Hari-hari ini, bulan-bulan ini obat lah. Jangan lupa ibadah. Pak, iya, Pak. Iya. Itulah, Pak, ya, Pak, nak dibawa, Pak. Iya. Itulah. Ibadah itulah yang bakal jadi amal gitu, Bos. Alhamdulillah. Amin. Sama cak tujuan ibu tadi, Pak. Aku ni pengen balik ke Jawa. Iya, Pak, itu. Nah, sama lah. Kampung halaman kita kagek di akhirat. Iya. Iya, bukan di Jawa, bukan di sini, bukan di kuburan kampung. Iya, mau uji Bapak itu. Iya. Kuburan tu. Dikubur di mano be, samo be. Samo bae. Bumi Allah kan. Iya. Samo bae tempatnya. Inilah berkah silaturahmi tadi. Ini hadir. Nah, hadir ini kita diunjuk keluasan oleh Allah satu rezeki. Jadi rezeki yang dititip tadi dibagikan dengan yang berhak nerimo. Kalau cak ibu tadi luar biasa. Iya, punya kelempang 20.000 sehari 500 ikok. 500 ikok itu berarti bolehlah duit kurang lebih 200.000. Ulaan berarti. Iya, kadang namanya mula. Dua kali. Apa? Masih pacak mantu ibu. Iya. Mak mano kami? Alangkah naifnyo kami. Itu, Bu. Saling tolong, Bapak, hidup ini kita. Saling tolong lah. Jadi selama 25 tahun, Bu, ya, umur Bapak, ya? Bapak, aku jadi dengan Bapak tu 50 tahun. 50 lebih. Jadi ngurusi morotuo, Bu, 15 tahun. Morotuo ninggal, lagi Bapak lumpuh. Bapak lumpuh lah 25 tahun. Kami lah yang mencari. Jadi amal buat ibu ya, Bu, ya? Panjang perjalanan 25 tahun itu waktu yang tidak singkat. Dengan adiknyo, Pak. Raso-rasonyo tu. Raso nak mati, Pak, kami ni. Ditinggal laki, mati tadi, Pak. Pikir. Pikir yang ini galak. Sudah, jangan dipikir, bagi kito nak mati jugo. Nah, jadi ini, Pak, ya. Jadi sudah berapa hari, Bapak? 40 hari baru? Barulah, barulah 40 hari. Pak, baru. Jadi dulur-dulur Cek Idham, kita mendoakan mudah-mudahan almarhum dari bapak ni diampuni segala dosanya. Iya, diterima segala amal ibadahnya. Iya. Ditempatkan oleh Allah di tempat yang paling terbaik di sisi. Amin. Karena apa? Wong yang sakit itu wong pilihan dari Allah. Tidak seluruh wong yang sakit. Iya, iya. Kita sakit 2 hari baru dak tahan. Iya, dak tahan, iya. Nak mano dia 25 tahun? 25 tahun, Pak, menderita. Cak mano ibu yang ngurus ini? Ya Allah. Malu kami. Iya. Udah baca memang itu cobaan kita hidup ya. Iya. Cobaan hidup. Malu. Harus terima. Idak wong yang bisa ikhlas. Iya. Langsung nyingok laki sakit, idak mencari, pacak ditinggal. Tapi ibu kuat, masya Allah. Karena Pak, kami nak meninggal, Pak. Jadi ya, kami tunggui, Pak. Ya, makanya itu. Dulu Cek Idham, di sini kita bisa ngambil satu yang baik dari ibu ini. Kesetiaan itu bukan berarti kita meninggalkan dalam keadaan susah. Jadi senang dan susah dihadapi bersama. Inilah Ibu Masya. Ini, Bu, ada yang bisa kami kasih ke Ibu. Mudah-mudahan bermanfaat. Jadi untuk yang lainnya lagi datang ke sini, anu mobil motor. Dari mana motor? Dari Gelora. Mobilnya di Gelora. Ah, iya. Jadi harus muter dulu masuk ke Tangga Buntung. Jalan dari situ, Tangga Buntung, iya. Iya. Jalan belokak-lokak itu. Ini Ibu terima dari kami. Terima kasih. Insya Allah. Pacak. Manfaat ke, iya. Bapak nganjuk kami, rezeki kami. Terima kasih, Pak, iya. Ya. Mohon doanya, Bu. Iya. Insya Allah kami balik lagi, bersilaturahmi lagi. Ayo, terima kasih, Pak, ya. Iya, iya. Dulur-dulur Cek Idham Berbagi, pantengin terus di Cek Idham Channel. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.